Nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws, tag kis no ces wb ob niam txiv tuaj rau nram uas peb lub hwm los xws li peb lub tab laj na. Twb yog wb muaj ib tug phauj nyob rau sab teb chaws uas xws li sab teb chaws ntawd tsis tshua yog nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab. Phauj twb qhia wb lawm tab sis mas wb hais tsis tshua tau na, nej sawv daws txhob xav li cas. Es thaum twg phauj qhia wb hais tau no ces wb mam li hais rau peb sawv daws paub. Es phauj xa tau ib qho dej siab los rau wb kom wb ob niam txiv mus rho es wb xa mus rau phauj uas tus phauj uas nyob rau ntawm wb no es kom wb mus yuav li, wb rho tau phauj qhov nyiaj ntawd no ces wb mus yuav ib lub xov tooj thiab wb yuav ob tug qaib thiab. Es wb nqa mus rau tus phauj uas nyob rau sab teb chaws tim ub, tus phauj uas nyob ntawm no na, tus phauj ces nyob ntawm no. Phauj txoj kev yog txoj tom no na, kuv thaij rau peb sawv daws saib txoj uas tshuam es nce mus no rau sab sau na. Peb txoj kev loj ces lem mus rau nram hauv lawm, rau nram hauv ces los tawm rau puag nram hauv lub tsev no. Tab sis txoj kev mus tom phauj leb mas yog mus rau txoj pem sau no na, ces koj txog ntawm no ces muab thaij me ntsis qhia rau peb sawv daws tau paub li ntawd. Ces wb mus rho tau tus phauj nyob rau sab teb chaws tim ub qhov dej siab no ces wb yuav mus yuav ib lub xov tooj. Nej sawv daws ho caum wb mus ua ke thiab, qhia rau koj ua phauj tias koj ho caum wb mus ua ke thiab, saib wb mus yuav xov tooj thiab yuav khoom dab tsi los koj phauj thiaj pom thiab. Caw tag nrho nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws nrog wb ob niam txiv mus ua ke na. Wb tus phauj ntawd ces nws yog ib tug phauj Hmoob Ntsuab xws li yog Hmoob Lees no no ces thaum wb mus txog thiab tej ko ces ntshe wb hais lus Hmoob Lees li ntau xwb, txawm tias lus dab tsi los puav leej yog peb Hmoob lus tag nrho, nej sawv daws txhob xav li cas thiab. Tam sim no wb yuav mus lawm na. No li na, tsoom phooj ywg sawv daws nej ho nrog wb niam txiv mus thiab. Lub sij hawm no ces peb yuav mus rau nram tab laj lawm ces peb tab tom yuav mus rho nyiaj thiab mus yuav xov tooj los yuav tej yam khoom uas tus phauj uas nyob rau sab tim ub ces nws lub npe hu ua phauj Yeeb no na. Es tus uas nyob rau sab tom no ces hu ua phauj Thoj no. Es qhia rau sawv daws paub li ntawd na. Li ntawd na, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, es wb yuav mus lawm na. Tag kis no muaj muaj tsheb loj kawg li, tsheb loj tab tom los nyob rau tom no na. Peb lub hwm nyob nram no na, peb lub hwm nyob nram no wb mus rho phauj qhov nyiaj los xws li qhov dej siab ces nyob nram no na, es sawv daws nrog wb mus ua ke rau sab nrad na. Peb yuav mus rau lub nroog nyob rau sab nram no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nej txhob rawm maj mus ua dab tsi, yog los saib pom ces ho pab saib, saib peb mus yuav dab tsi nej thiaj li pom na. Wb yuav mus yuav ob tug qaib mas ntxim qab tshaj plaws li, yog peb qaib Hmoob toj siab no na, es nej sawv daws nrog wb mus ua ke thiab. Lub sij hawm no ces wb mus lawm na. Lub sij hawm no ces wb mus nqa tau phauj qhov nyiaj lawm na, nqa tau phauj qhov nyiaj lawm ces los txog ntawm no ces kuv mus yuav xov tooj, yuav xov tooj nyob rau pem hauv lub tsev siab no tab sis mas tub txiv ho mus tsis tau na, tub txiv mus tsis tau ces nyob ntawm no tos kuv, koj nyob no tos kuv na. Hnub no tus nyab laj no ho tsis pom mus khoom qheb qhov rooj ces koj nyob ntawm no es kuv mus pem hauv no yuav xov tooj. Kuv yuav xov tooj ces yuav pem hauv no na, yuav xov tooj pem hauv no. Es kuv yuav mus pem hauv no yuav xov tooj ces nej sawv daws ho nrog kuv mus ua ke rau pem hauv no, mus yuav xov tooj nyob rau pem hauv na. Lub sij hawm no ces kuv los yuav xov tooj lawm na, los yuav lub xov tooj nyob pem no lawm. Twb los saib tau ib lub xov tooj, kuv yuav ib lub zoo li kuv tus me tub lub, kuv tus me tub lub ces yog li no na. Zoo li lub no, lub no ces yog wb cov ces wb lub ntawd ces yog wb yuav rau wb ces twb yuav tau plaub tsib xyoos lawm tab sis mas nws yeej tseem zoo thiab nws lub, peb hu tias lub tsoj los yog lub pin huv mas yeej zoo tau ntev kawg tab sis mas lawv hais tias cov no ces tsis muaj lawm no ces, tam sim no ces kuv los yuav lub no na. Wb los yuav lub Zimi yom. Los yuav lub no. Nó bỏ là mấy triệu nhỉ? Con này là 4 triệu 190 nghìn ạ. 4 triệu 190 nghìn. 4 triệu 190 txheeb no na. Ces tam sim no tab tom yuav los ua ntaub ntaiv thiab los muab cov uas no thau rau hauv na. Lub sij hawm no ces kuv los yuav xov tooj nyob rau pem no na. Tab tom los ua ntaub ntaiv ntawm no ces yuav phauj lub xov tooj nyob ntawm no. Sàn dự phòng á. Sàn dự phòng á. Đúng rồi ạ. luôn không? Xin thì để tí một tí tài khoản. Sim thì nó không, nó là cái gì? Ở bên em thì lại không có sim chị ạ. Có nghĩa là mình ở nhà mình có sim chưa? Vâng, chị, tức là có rồi. Bà có đi ở nhà thì em tạo tài khoản. Chị ơi, tặng cái ốp nó đi kèm. Tạo tài khoản cho chị. Củ xà cáp sạc đầy đủ nhá. Không tai nghe chị nhá, dòng này không tai nghe nhá. Lub no yog ib lub uas thaum twg yus lub uas xov tooj yus nqa mus deb deb na, ces yus tas roj lawm ces yus muab lub no uas xav rau na, lub no na, zoo kawg nkaus li no. Đây là cái cây cọc sim nhá. Em để trong này nhá. Phụ kiện đầy đủ em để trong hộp nhá chị nhá. Sạc trong này nhá. Ngoài ra thì mình được tặng gói bảo hiểm rơi vỡ ốp bán khi mà mua kèm đấy chị nhá. Vâng. Mình tạo tài khoản tên của chị hay là tên của người đấy ạ? Tài khoản á, tài khoản thì tên của chị cũng được. Đúng rồi, tên là tên của chị cũng được. Vâng. Em xin họ tên của chị ạ. Giàng Thị Giàu. Giàng Thị Giàu. Vâng. Đúng rồi, vâng. Em xin năm sinh của chị nhé. Sinh năm 91. Bà mấy năm nay bao nhiêu tuổi rồi chị? Bà thì chưa phải đâu. Chị cho em xin số điện thoại của chị nhé, để em tặng bảo hành cho máy của bác ấy nhé. Số điện thoại thì 0822. 0822 gì ạ? 003. 003. 305. Số mà chị lắp đây đúng không ạ? Số này á, số này thì lắp máy của anh. Cái số này là số của ai ạ? Số này là số lắp máy của anh. Chị cho em mượn số của máy của chị đi, để em tặng bảo hành. Vâng ạ. Số máy của chị, chị đi. Đây, em mượn máy nhá, em mượn máy. Máy con quay. Để cho lấy máy của anh xem nhé. Vâng ạ, máy của anh. Bây giờ em tặng xong cho chị rồi ạ. Vâng. Sau này chị sẽ được bảo hành là 1 năm. Vâng. Trong tháng đầu tiên thì chị bị lỗi thì em sẽ đổi máy cho chị. Vâng. Lỗi gì đổi nấy đấy ạ. Vâng. Và chị được tặng một bảo hiểm rơi vỡ nữa. Vâng. Tức là bảo hiểm rơi vỡ là trước là trong 6 tháng. Chị mà về nhà, chị mà làm rơi vỡ này, rơi nước này, vỡ màn hình các kiểu chị mang về đây. Vâng. Lần đầu tiên em sẽ đổi cho chị, sửa mới cho chị. Vâng. Không, chị không mất phí. Vâng. Còn lần thứ hai chị sẽ mất là 50% thôi. Vâng. Nên là 1 triệu chị chỉ mất 200.000 thôi. Vâng. Còn lại em sẽ hỗ trợ chị. Vâng. Đây là phụ kiện cáp sạc của chị trong này nhé. Vâng. Đây là sạc. Vâng. Yuav tau na, ib lub zoo nkauj kawg nkaus li na. Cov no ib tug tsis tau siv dua thiab, tab sis mas wb muaj ib tug kwv siv lawm mas nws tias kuj zoo siv kawg nkaus li thiab. Tab sis mas wb tsis tau siv dua li na, tab sis lub no ces yog ib lub uas lub pin hauv los yog lub roj hauv ces ntev ntev nws mam tas, yog koj tsis saib li no ces ib hnub ob hnub nws mam tas no ces wb yuav lub no tau tus thooj. Ho rau peb cov no ces koj saib video tej los yog koj hu xov tooj tej xwb ib hnub koj twb xam li ib zaug ob zaug roj rau hauv lawm na. Ces lub no ces lawv hais tias lub roj hauv ces nws siv tau ntev ntev no no ces wb thiaj yuav lub no rau thooj na. Vâng. Vâng. Tài khoản số mấy, bảo là lên. Số nào đi? 09433 126 126 20. Số của chị à? Ừ, số của chị đó. Là máy này đúng không chị? Không ạ, là máy chị đang quay. Tí nữa chị cho em máy một chút nhé. Vâng. Em viết tài khoản với mật khẩu của chị ở đây nhé. Vâng. Khi nào không lấy thì. Vâng. Bảo hiểm nhé. Em xin để em đánh hóa đơn nhé. Vâng. Em có thể. Chị ơi, cho máy vào trong hộp luôn ạ. Vâng, vâng, cho máy vào trong. Chị ơi, chị mua máy này chị còn được tặng thêm hai set mua đồng hồ thời trang ấy. Vâng. Giảm 40% ấy, chị có muốn mua thêm đồng hồ không? Không. Chị ơi, chị kiểm tra hóa đơn giúp em nhé. Em cộng cho chị này. Tổng của mình nhé, là sẽ có là cả bảo hiểm tất cả tần tật tật nhé, là 225 cộng với tiền là cộng với 3.965.000. Tổng của chị sẽ là 4.190.000 nhé. Vâng. Hóa đơn đầy đủ đấy chị nhé. Vâng. Đây, kiểm tra lên nhé. Đây, 225 này. Cộng với 3.965.000 nhé. Tổng đấy là 4.190.000 nhé. Vâng, vâng. Koj cov nyiaj ntawm no na, koj cov nyiaj cov tas tsis no wb mus rho ces yog cov no wb yuav lub xov tooj tas wb mus yuav uas xws li ob tug qaib thiab saib nws tshuav npaum li cas no ces wb nqa mus rau phauj na. Em làm việc ạ. Em của chị là 4.200.000 nhé chị. Này, nếu mà có bị lỗi thì chị mang ra đây nhé. Vâng. Đây là hóa đơn của chị nhé. Vâng. Rồi một chút em, chị làm việc rồi. Vâng. Tau lawm na, yuav tau xov tooj rau phauj lawm na, ib lub uas nyob rau hauv no tsis tau Chưa em gửi chị tiền gửi chị nhé. Vâng, cho chị xin. Xong rồi chị tắt mà tắt đi cho em gửi điện thoại chị một chút nhé. Vâng. Sẽ bảo hành bằng số điện thoại của chị nhé. Vâng. Nên là về mà bà sử dụng là máy có vấn đề gì cần con kiểm tra nhé. Vâng, và lỗi 171 trong một tháng đầu tiên đấy chị nhé. Vâng. Ntawd na ces kuv coj peb los saib kuv yuav xov tooj li no xwb na. Lub sij hawm no ces kuv tus niam tsev wb twb los rau sab tom no lawm na, wb los rau tom no ces wb yuav los ntawm no yuav qaib na phauj. Wb los yuav qaib li koj hais, wb yuav ntawm no ces kom lawv muab tua ntawm no thiab. Ntawm no yog Nyab Laj muag na, tab sis cov no yog cov qaib Hmoob na, cov qaib uas peb Hmoob toj siab yug, tsis yog qaib pub tshuaj na. Tab tom los ntes qaib ntawm no. Đen luôn. Được không? Xem con đen kia, xem con mặt đen kia có to không con này. Ho kom wb yuav peb tug no na, yuav peb tug, ib tug coj mus rau wb cov me nyuam wb noj ib pluag thiab. Coj ob tug mus rau phauj Thoj, ho coj ib tug, wb coj ib tug mus rau pem tsev rau wb ob tug me nyuam, wb coj ob tug mus rau wb tus phauj uas nyob rau sab tom wb no na. Yog peb tug. Wb nqa mus tsev los lawv tsum yuav nyiaj tas li, wb kom lawv pab wb ua ntawm no los lawv yuav nyiaj li ntawd ces wb kom lawv uas pab wb txeev tau wb mam coj mus tsev. Yog kawg. Ub, 5 kis lus thiab koj niam. 5 kis lus na ntawm no. Tau lawm, 5 kis lus. Tam sim no ces tab tom los daub qaib lawm na. Tus no nqaij mas ntxim siab, ntxim qab kawg li. Tsis tshua muaj cov loj zog na, muaj ib tug laub loj loj zoo nkauj nyob pem no tab sis mas Nyab Laj hais tias muaj neeg yuav lawm. Ob tug loj loj zoo nkauj saum no los kuj muaj neeg yuav lawm thiab. Nram no ces muaj ob tug loj loj, yog ib tug poj laus thiab ib tug laub loj, tab sis ob tug no ces xws li laus laus lawm na, xws li laus laus ces cov nqaij laus ces nws tawv tawv ces wb thiaj yuav peb tug uas nws me zog ko, tab sis peb tug ko thiaj nqaij thiaj qab na. Ib tug laub loj loj no, tus laub no ces cov nqaij tawv lawm na, thiab ib tug poj qaib li no. Ces wb thiaj li yuav, wb thiaj li yuav uas peb tug no, ib tug qaib xiav nqaij na, ntxim qab tshaj plaws li. Ib tug nqaij daj tshuv na, daj tshuv li no ntxim qab tshaj plaws li thiab. Đúng rồi. Thì vàng nó ngon hơn đấy. Em chị chọn gà chuẩn phết nhỉ? Đông người thì ăn thì nồng vẫn được, nhưng mà mình ít người thì ăn thì vàng nó phải ngon hơn. Đúng rồi, bày ra nhìn cũng đẹp hơn chứ. Đúng rồi. Chúng em cắt tóc anh. Vâng, ở dưới này. Ô đầu tiên giáp với xe máy nhà Vinh Quyết ấy. Tab tom hlab ib tug ntxim nyob rau nram no thiab. Ob leeg ua thiaj sawv no na. Lub sij hawm no ces txeev tau cov qaib lawm na. Txeev tau wb cov qaib lawm ces wb muab coj los tso hauv no ces wb yuav coj mus lawm. Để cho nó dễ buộc ấy. Xe nó chả có cái gì treo. Tau lawm na, wb cov qaib ntxim qab tshaj plaws li. Buộc tí được. Tas li cas nyiaj no? Tas. Là bao nhiêu hả cô nhỉ? 650 à? 650 txhiab. Tas 650 txheeb lawm. Tas li no yom. Muab kuv lub mom kuv ntoo. Lub sij hawm no ces wb mus lawm na, wb mus rau nram no lawm, wb mus yuav me ntsis khoom nram no thiab ces wb npaj los mus tsev na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no ces wb twb mus tab laj mus yuav xov tooj xws li tus phauj hais na, wb yuav tau xov tooj tib si los txog ntawm no lawm na. Xov tooj tag nrho yog muaj li no. Ntawm no yog ib lub roj, lub roj yus mus deb no ces ho tau nqa nrog yus, tej thaum yus xov tooj tas no ces rov muab sam rau hauv na. Nyab Laj tias lub sam dim foom no nrog hauv tib si rau ntawm lub xov tooj no na. Qhia rau koj tus ua phauj paub thiab. Coj nej ib tsoom phooj ywg sawv daws los saib li no xwb. Nej sawv daws ho soj qab saib wb daim ob mus rau saud, daim sau ces wb mam li piav qhia rau sawv daws tias wb ho siv nyiaj tas li cas mus li cas no ces wb mam li qhia rau nej sawv daws tau paub na. Phauj thiab yij laug nej sawv daws na. Yog kawg. Ib tsoom saib sawv daws nej ho caum mus saib rau wb daim ob rau saud na, ces wb yuav coj xws li ob tug qaib ces wb yuav tau peb tug, phauj hais tias muab ib tug rau hauv tsev rau wb ob tug me nyuam peb tau noj, nqa ob tug mus rau tus phauj nyob rau sab nrad no no ces wb tab tom muab ob tug coj los hau es nej sawv daws txhob txawm maj mus qhov twg, caum saib wb daim ob ntxiv. Ces wb yuav qhia rau peb sawv daws paub hais tias wb yuav xov tooj tas nyiaj npaum li cas thiab wb yuav qaib yuav khoom ub khoom no tas nyiaj npaum li cas, tshuav npaum li cas, wb yuav nqa mus rau tus phauj na. Es sawv daws ho caum wb saib rau daim ob saud, ces wb yuav nqa lub xov tooj no mus rau tus phauj ntawd ces nej sawv daws thiaj pom hais tias tshuav li cas nyiaj wb nqa mus rau tus phauj na. Es coj sawv daws los saib li no xwb, sawv daws caum wb rau daim ob ntxiv mus na. Es nyob zoo sawv daws.